Вітаю, шановне господарство, ви на каналі АБ Алексея Блажевича. Ми з вами по-ранейшему в Польщі, в Лоді. І сьогодні я вирішив показати вам такий момент, як реклама, или не реклама, а маркетинг, да, робить так, щоб звичайний чоловік купляв такі якісь дробязі, як, наприклад, от Kinder яйка, так, яйка Kinder, ось, і у них зараз версія Super Mario і різні цацки, різні забавки, наприклад, ось такі брелочки, так, більш для дітей все зроблено, але хто з дітей гэтым больш забаўляецца, пытанне, звісно ж, дорослий чоловік, у якого было в дзяцінстве Дэнді, альбо ўжо больш, скажем, там таким узросце больш сталым, так, узросце. Вот. Было Дэнді, вот, і он гуляў у гэтую знакамітую гульню Super Mario. Зараз есть у нас Nintendo, да, і там таксама ёсць гульня Super Mario. І вось для распаўсюджвання гэтай гульні робяцца такія маркетынгавыя хады. Все мы ведаем, што чипсы Pringles, они такие, скажем, зусім не чипсы, они не з'яўляюцца чипсами, это снеки. Вот. И оригинал, да, вот, Super Mario, вот, Super Mario, оригинал, Pringles, самый, наверное, не смачный. Но купляешь только из-за Super Mario. Ось. Из других вот есть Луиджи, да, вот, он тоже такой себе по смаку. Ну и, как оказалось, мухоморчик само то. Хоть он спайси, хоть он и не такі спайси, но он ход. Ось. Ну і з гэтага ролика вы даведаліся, як можна здоровы дорослый человек будзе покупать Kinder яйка только для того, каб здабыць сабе забавку. Ну а на гэтым все. Всем пакуль.